Srangsalni sarigo Dharmanagar Kailashaharni lamao khungsa malkhung bai thuthaiwi sago dukhu mankha masa musuk. Srangsalni sarikni simi sago dukhu manma bagwi lamao no kwlaijak a musuk. A koktwma manwi sangrong salo People for Animal Society ni mung kaisa bodol patimung thaio thangwi sogwikha. Sago dukhu manjak a musukno sak naikolmung sebrikha borok. Kaham sak naikolmungni bagwi Unakoti hangkorni kwbangma tang bedego chubachu sankha, NDRF ni tangkrakrokno bo chubachu sankha borok. Phiyaba sangrong salni sarik laiwi thangwi bo mungsa bo chubachu manliya borok. Obo hai patimungno kebengwi sangrong salni sarik Damburi ni simi People for Animal Society ni borokrok Dharmanagar Kailashaharni lamano kasulaikha. A salo lama kasunairok sawi khwnarikha borok sangrong salni phungni simi chubachuni bagwi naisingwi tongmani. Chamung nungmung yakarwino oro o a musukno mwthangnani bagwi naisingwi tongmani borok. Phiyaba kaisa phano tangbedekni bwkhaktwi chubachu rohorjakliya borokno. Aboni bagwi a musukno banchirinani bagwi chubachu manya sak lamano eba lama kasumanino rosaya hwnwi sakha borok. অবরোধের পিছনে কারণ হচ্ছে, কালকে আমরা 9:30টার দিকে খবর পাই যে এখানে একটা গরু মহাদেবসারে একটা গাড়ি অ্যাক্সিডেন্ট করছে, যেখানে কোনো ট্রিটমেন্ট হয় নাই। আমরা সকালে ট্রিটমেন্টের ব্যবস্থা করছি, ভেটেরিনারি আইছে, অনেক কিছু করছি আমরা, বাট এটা রেস্কিউ করার লেগে আমরা কোনো ডিপার্টমেন্ট থেকে কোনো সহযোগিতা পাইতেছি না। আমরা প্রত্যেকটা ডিপার্টমেন্ট, ঊনকোটি ডিস্ট্রিক্টের এসডিএফ থেকে শুরু করিয়া fire service, municipal and NDRF সবাইরে আমরা কল করছি, কোনো সহযোগিতা পাইছি না। আমরা 9টার থেকে না খাইয়া এখানে যারা অ্যানিমেল অ্যাক্টিভিস্ট আছি, আমরা এটা রেস্কিউ করে নেওয়ার লাগিয়া, ট্রিটমেন্টের লাগিয়া এখন পর্যন্ত অপেক্ষা করতেছি। কেউ এখানে আইছে না, একটা মানুষ আইছে না। এখন কটা বাজে? এখন প্রায় বাজে, এখন প্রায় 4টা বাজে। আমরা না খাইয়া এখন পর্যন্ত এখানে আছি, কোনো সহযোগিতা নাই, যার কারণে আমরা বাধ্য হইছি পথ অবরোধ করতে। সবাই গৌমাতা কয়, সবাই গৌমাতা কয়, আজকে এই গৌমাতার লাগিয়া কোনো ডিপার্টমেন্ট আমরা সহযোগিতা করতেছে না। আপনারা কি চাইতেছেন? আমরা চাইতেছি এটা রেস্কিউ করে একটা ভালো জায়গাতে নেবো, যেখানে ভেটেরিনারি দ্বারা আমরা ট্রিটমেন্ট করবো। Khorsatai kwlaibo jora kisa swkang Teliamura bwkhaste Mungiakami rail station ni ganao rail bai pherjagwi sago dukhu manmani bolongni mayung masa. A patimung patimani yagulni simino mayung tei kaham khlainani bagwi bolong tang bedekni bwkhaktwi chaitokjagwi tongmani. Phiyaba aswk naikoljagwi tongmani jorao a mayungni langma chonani nangkha. Phiya a patimungni ulta hinkhe tabuk Kailasahar amchaio nukjagwi tongo. Masa sago dukhu manjak musukno chubachuni bagwi kebo yak riya, tabuk abo hai wngwi tongkha. Bureau Report, Kok Khorang.